Gapoy ti hilig ti panagluto, ken babae ni turnong idi nag-OFW ni Lolita, napataod ti pansitan na iti luzong luba abra. Aminado akimapso ti negosyo na gapo iti kinaado ti pansitan iti lugar. Tiganan siya na umdas laeng para bayad ti bil ti kuryente ken nabastuda iti inaldaw. Ken awanen ti maidulin na para ti paggatang na ti kanayunan ken baro agamit para ti negosyo na. Itangal daw, karaman isuna kadagiti benepisyaryo ti technical assistant visit iti sidong ti Integrated Livelihood Program ti Department of Labor and Employment. Baro a refrigerator ken gamit ti pansitan ti naipaima ken kuana. Alak ket pagyamanak launay met iti tolong iti doli ta instead nga dagiti kuma igatang mo iti kasta iti dagiti ka gamit instead nga igatang mo iti gamit igatang mo iti daduma nga kasapulan ye kasla ulutwang mga pansit kasjay. Agbalor ti nasurok 254,000 pesos ti livelihood project ti na-turn over kadagiti innep a benepisyaryo manipod ili ti bangged, bulinay, luba ken salnapadan. Dagiti beneficiaries tayo kat ada dagiti na-identify tayong entrepreneurs or micro entrepreneurs tayo nga nag-undergo iti TAV orientation. Dato'y kat dagiti technical advisory visit. Okay? Di madaduma po exited for peace ken di may sakat regular nga client tayo nga mila nag-walk-in tapno lang may request ti livelihood assistance. Now kasano dang naka-avail ti livelihood. Ada gamin itinated nga target tayo iti regional office nga may kan mamangtod tayo ti livelihood assistance kadag ito nga TAV beneficiaries. Kada ito dami dito assistant labor inspector tayo nga iso ti nagkandak iti orientation iso na apo iti bahat nakwan nakakaamon nga nag-identify ken nang assess no sino kadag ito nga TAV beneficiaries tayo nga mabaling nga maala nga may kan iti livelihood assistance. Haraman kadagiti na ited ti sewing wenno tailoring project ken snack house project. Gagem tinaiyawat a livelihood project ang mapaduras wenno mapadakkel pa iti agdama a negosyo dagiti benepisyaryo. Siyempre no namayat iti panakamanehar na tuloy-tuloy datoy. Okay? Tuloy-tuloy nga ag-operate ken kasta pay met adda ti chance na met nga ag-branch out wenno umadu. Nya, umadu iti production nyo babayin dagito yung equipment nga may tad kanyayo. Dagiti na i-turn over a livelihood project ti mamonitor babaen metlaeng iti dole. Jessica Boreta, Balitang, Solid North.